Við höldum áfram með fund og förum í 7. mál á dagskrá og leggjum fram fundargerðir borgarráðs frá því 18. apríl. Við þurfum að bera upp 13. lið, 23. og 26. og þá tekur borgarstjóri til máls. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég ætla nú að flytja hér tvær tillögur og lesa greinargerðir líka með báðum tillögum. Og fyrst tillaga að stuðningi við rekstur Bíó Paradísar og eflingu kvikmyndalæsis skólabarna. Lagt til að borgarráð geri heildarsamning við heimili kvikmyndana vegna rekstrar Bíó Paradísar. Árlegt framlag nemur nú 5,5 milljónum króna. Lagt til að viðbótarframlag sem nemi 6,5 milljónum króna árlega, auk framlags vegna kvikmyndafræðslu fyrir börn og unglinga sem nemi 2,5 milljón króna árlega á tímabilinu 1. janúar 2013 til 31. desember 2015. Og samtals upphæðin því 14,5 milljón króna á ári tímabili 2013 til 2015. Menningar- og ferðamálasviði falið að gera samning við heimili kvikmyndana á grundvelli fyrirliggjandi samnings og annast eftirlit með honum. Samningurinn skal vera gerður með fyrirvara að heimili kvikmyndina SES uppfylli ákvæði í meðfylgjandi viljayfirlýsingu og fái að lágmarki jafnhátt framlag frá mennta- og menningarmálaráðuneytinu til rekstrarins. Jafnframt gerður fyrirvari samþykki í fjárhagsáætlun 2014 til 2015 og skal það staðfest með sérstökum samningi milli mennta- og menningarmálaráðuneytis og heimilis kvikmyndana SES. Viðbótarframlag fyrir árið 2013, 9 milljónir króna, skal fjármagnað af liðnum ófyrirséð kostnaðarstaður 09205. Og með tillögunni greinargerð sem ég ætla að fá að lesa með leyfi forseta. Sjálfseignarstofnunin heimili kvikmyndana var sett á fót árið 2010. Stofnaðilar voru Samtök íslenskra kvikmyndaframleiðenda, Félag kvikmyndagerðarmanna, Samtök kvikmyndaleikstjóra, Alþjóðleg kvikmyndahátíð í Reykjavík og Félag kvikmyndaunnenda. Tilgangur heimilis kvikmyndana, samkvæmt samþykktum, að standa fyrir sýningum á listrænum og sígildum kvikmyndum, dreifingu kvikmynda og stuðla að eflingu kvikmyndamenntunar í íslensku skólakerfi. Til að ná tilgangi sínum rekur heimili kvikmyndana meðal annars kvikmyndahúsið Bíó Paradís við Hverfisgötu í Reykjavík sem áður hýsti kvikmyndahúsið Regnbogann. Bæði ríki og borg hafa stutt við bakið á heimili kvikmyndana frá byrjun. Borgarráð veitti því rekstrar- og framkvæmdastyrk af tveimur kostnaðarstöðum árið 2010 sem nam samtals 12 milljónum króna. Menningar- og ferðamálaráð veitti síðan 5 milljónir króna árið 2011, 5,5 milljónir króna árið 2012 og gerði í upphafi árs 3 ára samning sem nemur 5,5 milljón krónum árlega 2013 til 2015. Í ár nemur framlag ríkisins til rekstrar Bíó Paradísar 12 milljónum króna og að auki styður kvikmyndasjóður kaup hússins á stafrænum sýningabúnaði 14 milljónir króna í ár. Þrátt fyrir fyrrgreindan stuðning glímir Bíó Paradís við rekstrarvanda enda rekstur listræns kvikmyndahúss ekki sambærilegur við rekstur annarra. Til samanburðar má geta þess að það eru 12 listræn kvikmyndahús í Danmörku, 8 í Noregi og 42 í Svíþjóð og 4 í Finnlandi sem öll eru rekin að einhverju leyti fyrir opinbera styrki. Opinber stuðningur til Bíó Paradísar nemur núna 16,5% af rekstrarkostnaði en þyrfti að vera 25%. Bíó Paradís hefur staðið við þau markmið sem það setti sér í upphafi að verða hjarta kvikmyndamenningar í Reykjavík, aðsetur kvikmyndahátíða og kvikmyndahús sem leggur sérstaka áherslu á að kynna innlendar og erlendar listrænar kvikmyndir með breiðri skírskotun til allra aldurshópa. Margvíslegir viðburðir eiga sér og stað í húsinu og aðsókn hefur aukist 33% á milli rekstrarára.
Bíó Paradís hefur þegar haldið 58 skólasýningar og ókeypis fyrir 6.000 börn með tilheyrandi kvikmyndafræðslu fagfólks. Með árlegu 5 milljón krónur framlagi ríkis og borgarsamtals myndi Bíó Paradís bjóða leik-, grunn- og framhaldsskólum kvikmyndasýningar á skólatíma skólum að kostnaðarlausu. Vilyrði liggur fyrir hjá mennta- og menningarmálaráðuneyti framlag til jafns við borgina þetta verkefni. Og markmiðið að efla kvikmyndalæsi nemenda, meðal annars myndlæsi, myndþroska og áhuga á kvikmyndasögu. Undirbúningur hvers sýningarárs, þar með talið val kvikmynda og tengd námsgögn, verði unnin í nánu samstarfi Bíó Paradísar skóla og frístundasviðs og kvikmyndamiðstöðvar og tryggt að sýningar, kynningar og námsefni verði undirbúið af fjölbreyttum hópi fagfólks. Síðan það tillaga lántöku fyrir félagsbústaði eða heimild félagsbústaða til lántöku hjá Lánasjóði sveitarfélaga og með veði í útsvarstekjum borgarsjóðs. Lagt til að borgarstjórn samþykki að veita félagsbústöðum HF heimild til að taka lán hjá Lánasjóði sveitarfélaga fyrir allt að 2,8 milljarða með veði í útsvarstekjum Reykjavíkurborgar til að endur fjármagna uppgreiðslu á skuldabréfaflokknum FEL 97.1a. Og með tillögunni fylgir greinargerð sem ég ætla að fá að lesa með leyfi forseta. Hinn 7. mars síðastliðinn samþykkti borgarráð tillögu borgarstjóra að veita félagsbústöðum HF lán eða tryggja fjármögnun þess fyrir allt að 2,8 milljörðum vegna uppgreiðslu á skuldabréfaflokknum FEL 97.1a. Í framhaldi af þessari ákvörðun tilkynntu félagsbústaðir uppgreiðslu á skuldabréfaflokknum miðað við 16. júní 2013 og rökin fyrir þessari ákvörðun voru skýrð í greinargerð með tillögunni en að ræða verðtryggt jafngreiðslu lán til 30 ára með 5% vöxtum. Á þessum tíma voru 3 kostir taldir koma til greina við endurfjármögnun. Það eigin skuldabréfaútgáfa félagsbústaða með ábyrgð borgarsjóðs, lán borgarsjóðs til félagsbústaða eða lántaka félagsbústaða hjá Lánasjóði sveitarfélaga með veði í útsvarstekjum borgarsjóðs. Eigin skuldabréfaútgáfa félagsbústaða ekki talin vænleg leið til að lækka vexti verulega. Lánveiting borgarsjóðs kom vel til álita vegna hagkvæmrar ávöxtunarkröfu Reykjavíkurborgar þessar mundir, en þegar horft til þess að borgarsjóður þyrfti að greiða 20% fjármagnstekjuskatt, reyndist þessi leið mun dýrari en lántaka hjá Lánasjóði sveitarfélaga. Og leiða má líkum að því að lækka megi vexti með þessum hætti eða yfir 1,5%, en það myndi lækka fjármagnskostnað samstæðunar allt að 50 milljónir króna á ári. Tillaga borgarstjóra dagsett 5. mars síðastliðinn miðast við að taka þann valkost sem reyndist hagkvæmastur og því gerð tillaga hér að veita félagsbústöðum veðheimild vegna lántöku hjá Lánasjóði sveitarfélaga. Tillagan felur í sér breytingu á rekstri eða fjármagnslið, efnahag og sjóðstreymi fjárhagsáætlunar 2013 og 5 ára áætlunar 2013 til 2017 fyrir A-hluta og samstæðu Reykjavíkurborgar og þannig viðauki við samþykkta áætlun. Og þegar endanlegir lánaskilmálar liggja fyrir verður lögð fyrir borgarstjóra tillaga viðauka við samstæðu áætlun 2013. Við síðustu endurskoðun sveitarstjórnarlaga var þrengt að rétti sveitarstjórna til að veita ábyrgðir. Reykjavíkurborg eigi að síður heimilt samkvæmt 69. grein sveitarstjórnarlaga að veita umrædda ábyrgð á þessari lántöku félagsbústaða HF. Og mikilvægt að eigendur geri skýrar kröfur rekstrarárangur með viðeigandi mælikvörðum og viðmiðum þegar veitt ábyrgð með forgangskröfum í skatttekjur Reykvíkinga með það að markmiði að tryggja að ekki reyni á ábyrgðina á meðan hún til staðar. Fyrrgreint felur í sér að stjórnendur félagsbústaða og veitendur ábyrgða deili sameiginlegri sýn á fjárhagsleg markmið með hliðsjón af hlutverki og samþykktum félagsbústaða. Í tengslum við undirbúninga veitingu veðleyfis hafa fulltrúar félagsbústaða HF og Reykjavíkurborgar sammælst að gera sérstakt samkomulag viðmið varða skuldaþekju og vaxtaþekju að lágmarki 1,4 og upplýsingagjöf tryggð að borgarráð fái tímanlega og eigi sjaldnar en ársfjórðungslega upplýsingar fjárhagslega stöðu félagsbústaða. Já, takk fyrir.
borgarstjóri lokið máli sínu og við göngum til atkvæðagreiðslu og berum upp 13. lið sem er samning rekstur Bíó Paradísar. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja það viljagjöfumerki. Einhver á móti. Það er samþykkt með 10 atkvæðum gegn 5. Og við berum upp 23. lið